Buat Pak Bos yang pengen obat ngorok, pakainya topuan ya, pakainya topuan nih. Saya kasih ya. Pokoknya buat ayam Pak Bos yang lagi pada ngorok, cekotnya di etalase topuan. Topuan ini etalasenya ada di etalase. Saya ke atasin aja ya topuannya ya, biar nanti Pak Bos nggak kesulitan carinya. Etalasenya saya udah ke atasin ya, biar gampang nih. Etalasenya di etalase nomor sebentar. Nomor 2 ya, untuk topuannya di etalase nomor 2 nih. Udah ada di etalase nomor 2 buat ayam ngoroknya. Nanti dikasih setengah pipet aja. Let's go keranjang cekot ya bos ya. Biar nanti langsung saya packing hari ini juga.